जों tabok chini kukai mithun nai thaing tongo di ani kotai rok ya ani monai songbo tongo जों tabok khlai sira जों nongno chini monai ni condition of nungnai kirokom tini obostha yang tini arkia tongo जों bununa singlai tongo tabok जों thanai tabok hospital koifong hospital subajak ni khnai जों thaing tongo tabok koifong hospital chini kukaina nei ani hnai yang tongo ani monai dong जों bonu kiho mokol baikan जों tabok nongno phunani thaing tongo Hai supaya sen tabok koifong hospital sini kukaina nei ani hnai जों tabok bising hablai nailai berejemen bini rugi rongna yang tongo ani kotoi rok di जों joto phailajak जों bising thaing tongo tabok mau hasini kakai kathang tong frani advance claim ani sini buku sesmita yang baik. Jadi, welcome susu.